Langlokso Kajak Kramsa arong amekar Rajiv Teron kopai kelangno ajok kesung kephonang. Lakha 14 Korkanthi constituency arlo Langlokso ahavar Kajak Kramsa arong amekar Chiru Teron lapen Karlitang Kadom Beypi asopo Rajiv Teron kedamtang There puni phai 6 arni sai kachongdatdun pen inglong arit arphek ajo thengpi kepi ahut kopai kelangno pen thengpi aro nangkeklo ajok aphu along kloder amat adim along pen thur un-edetsi rong atum birta long pen ahem an peja-e pensi vanlo. Kesung kephovek Rajiv Teron aphan puthot There puni phai 10 arni Dokmoka Hospital along an ponsi MBBS Thong Teron along an paklangdam pen un-edetsi puthot Nagaon Ultra Lab Center along ponlo. Hadak pen report ateng ke aphu arlo inghang-etlo lapen abrain along avi dokoklo pusi report nangpidunlo. Operation si pulote kerengji aphan chetorokpo pusi kesung kephovek apo lapen achor atum nangthandun. Lapen operation ji aphan tangka lakh 3 anbak nangji pusi nangthandun. Isi ningduk meme lapen jinso meme alam kesung kephovek Rajiv Teron atum longle phelang avepin jopedap kechoji aphan ta arnivang chongdat chotelo pensi cheparengbom lapu kesung kephovek Rajiv Teron achor Joniki Ingtipi aserjang bang kethom ta bikrailang tangte nonke matha kesung thektiklo. Keso kachelangji aphan ke aphi alamlo, jopedap kechoji aphan ta kesodet ajok rong atumsi inut asap inut asap pensi rapdunbomlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso lapen Team Karbi Anglong along kethe kiding atum aphan prapjin pen bangso kesung along nangrap vektha pusi kesung kephovek ahemtun atum choningripon. Karbi Anglong arat kesung along ning kemenei jakong kethenei kesung alang karjapdun thip abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan nangrap vektha pusi choningripon lethotlo lapen Karbi Anglong arat do-an sitame kesung kephovek Rajiv Teron aphan kerapji aphan arnam ahirjume hangpihurlonang. Lapen ning keme pen kerap pajirji atum do-an sita labangso account number 35110436781 along humri iknon. Lapu kesung kephovek ahem atum pen alam le arjuthulonang. Neli kipu abang ke lapulo ho, je alanglitum sungpiklo, non la keso kephodet abang amen ke Rajiv Teron pulo. Neli abang ke ahem adung chekoi notlo, neli hem dak an henlo. Si neli kadokave ta alanglitum aphan chini-etlo. Alanglitum dukpik sungpik thangnat ta ave. Pusi non hospital kechepon nangji aphan anta alanglitum tangka sekai sita ave. Pusi alanglitum pen ma nelitum hoi pen kachiningri abang ke lalo. Je Karbi Anglong jasemet ke non la Korkanthi local MAC aphan chiningrilo, alangli Raju sir aphansi labangso alanglitum aphan keso kachelangji aphan tangka akerap nangji pu abangsi nelitum chohanglo pen. Anparta la Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong ilitum asar CEM Tuliram Ronghang alangliphan sitame akerap chohanglo, alangli un-an pen alangli sitame labangso alangli keso kachelangji avarsai kecherap kachetodunji aphansi nelitum ahin pen akerap chohanglo. Anparta ladak Karbi Anglong organization do-an kethek kere kethe keding lason atum aphan an sitame kerap chohanglo. Jongsi kerapdunji ninghang atum do pusitame nelitum ahin pen kerap chohanglo, kadokave arat atum aphan sita, Karbi Anglong arat aphan. Organization amen ta sung un-edetlo. Lalo. Sala kadokave organization do-an aphan sita, anparta la kethek kere kedo-an atum aphan sitame tangka domuchot nani contractor nani lapuson master atum ta choklo nani atum lapuson karbar kechoklemdet chot atum sita chok, lasi kerapdunji ninghang abang aling sitame nelitum aphan abang ke nangrapdun tha pusi nelitum ahin pen abang ke chiningriponlo, akerap abang lasi chohangponlo. Tangte la alangli kopi koson pensi kepho-ik laso aputhak puthot nangli pachinithu ma? Alangli kepho lok abang ke lasonlo, alangli keduk ajoine lo. Alanglitum ajat ta ave ajoine, keduk ajoine masi alangli rit chepan hajira cho-endunlo. Bang hem hajira dunlo, inglong rit chepan masi dak lo nelitum jo ke nampi saide tema thengpi thengphang theroi. Amatsi alangliphan abang ke la thengpi kipi amat hala aro, hor aro abang ke chinglok ponglo. Alangli aphu alongsi rokloklo. Amatsi aphu athak areng abang ke amek ave amat pu pura lagi ma hedi. Arlo abangsi effect ronglo, arlo abangsi chinghang ronglo. Amatsi arlo Arepi abang chinghang laklo, hala ultrasound kopi ta do. Last kami kadokave rat atum ta, Karbi Anglong arat atum ta theklongji. Nelitum pen nanglitum pen paklang pon tame, ladak theklong lappo. Si chini lappo kadokave ta, si alangliphu along arepi chinghang dak ajoine maseng ke arlo abang aphoto arlok along abang ke avi dokoklo. Amatsi Thongsar, dak Dokmoka hospital Thongsar ta nangpudunlo, lake pai avelo, nangtum Guwahati GMC si chepon nangpo pu alam lo. Anke la jongsi cheponpe pulote kerengji aphan abang ke upai avelo. Athe lake brain along pinak pu alam le. Amatsi ke kopu along ke hadak cheponji pulote alanglitum poisa hiki ta ave. Dak pen ho Nagaon an ke chepon seta laso bhara ta chokche pinlang. Gari bhara ta. Hadak la ultrasound kuri dam anta. Chepon ke chepondetlo ke hadak pen abang ke jene tene ram rong chepondetlo. Amat hadak kurilo, kadokave a-report nanglodunlo ke dak Thongsar along chevan thulo, alangli abang nangthandun plelo kadokave. Hadak jongsi son sonlo lake operation nangpo, pen operation si pulote lake kerengji abang akha ave pusi alang lo lasi. Tangte nelitum pen arjudun thulo, operation pulote ko-an bak akhorcha nangji sir. Alangli abang pulo maximum ini ke lake 2 lakh ma 2.5 lakh abang ke nangji. Pu alam si nangpudun. Hadak pen nangpudun amatsi nelitum abang ke nervous laplo. Brain kam pipe pen lo. Athe hapu ke 2-2.5 lakh nangji pu ke. 2-2.5 lakh kali 1 toka ta ave mati, longle jor nang pu ta ave. Nani chainong jor nang pu ta ave. Anke pine pine chepadat de nang pu ahormu ta ave. Hem hiti kedo adim anta ave, lapu-an akesung, akeduk anke koson lo anke la-an atangka konat pen lo kelongpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan si non abang ke akerap abang si chohanglo, mami jongsi akanghon akangjinso do pulote, lasi alangliphan la keso kechelang thekji aphan. Lasi non jasemet abang ke akerap chohanglo. Samelangso pen Longmamon Ingti report, News 7 North East.